Hello, hoy voy a hacer un molcajete. Voy a hacer una fogata en un molcajete. Miren aquí están todos los palitos. Esperen. Todos los palitos ahí listos para la fogata. Ok, mira, aquí estoy acompañado con mi mamá. No lo intenten en casa sin... Ay, eso me da cagada de decir. No intenten Ay, no sé decirlo, así que mejor me voy. Nada más no lo hagas quien me está viendo. Ok. Bueno, ocupo transportar fuego. Palillo. Listo. Transportando fuego. Ma, enciende la estufa. Por favor, Transportando fuego. No, se apagó mi fuego. Espérense, ahí voy. Miren mi fueguito, miren. Estoy transportando mi fueguito. Véanlo. No, se apagó mi fueguito antes de llegar. No, espera, ma. No te lleves mi molcajete. Ah, bueno, ya. Entendí, bueno. Y van a tener... Mira, ahí está el molcajetete. Ahorita lo van a ver en llamas. Ay, mamá. Quémate. El palito no se me quiere quemar. Por favor, palito, ya quémate. Que está, lo enseño en cámara. Y por últimamente lo pongo y se vuelve a apagar. Ahí está. Ya está saliendo mi palito. El palito del poder. Ok, ahí está. Ahí está. Por si algo. Ok. Espérense todavía. No sean desesperados. Porque todavía. Ahí está. Vean el poder de las llamas. Espérense. No. Tienen que ver el poder de las llamas. Que se queme todo. No, mira, que el fueguito invada todo. El fueguito está invadiendo. Ay, está bien fuerte, miren. Puedo cocinar mi palito. No. Sé más poderoso. Espérense. Ocupo hacer algo urgente. Urgentísimo. Se van a quedar ahí esperando. Porque estuvo un poquito tonto. Es que no me corta. Ok. Esto no tiene fuego. Ah, sí. No me quedé. Espérense. Se te va a ir, se te está consumiendo mientras haces eso. No se me va a consumir. Ok, ya me esperaron. Según yo, esa cosa ya debería estar en llamas. Pero todavía no está en llamas. Miren. Agarramos este pedazo de palo. Que sí. Ahora y lo ponemos. Sí. Pero no lo hagan. Nada más no lo hacen. Se te puede quemar ahí la cosa. No se me quema la pantalla. Ahí está. Quémate, por favor. Quémense. Ya, sal fuego. Sal y vive. Está viviendo un poquito más, miren, vive más. Está viviendo más. Ahorita se va a transportar a otra. Miren, véanlo. Está hirviendo. No se ve muy bien en cámara, pero si lo vieron en la vida real, se vería bien, pero...
Véanlo. Observen su caca. No, se apagó el fueguito. Sigue viviendo, todavía. Todavía tiene oportunidad el fueguito. Todavía tiene oportunidad. No, creo que ya no tiene. Todo muerto. El humo. Creo que es muy aburrido hacer esto. Ya quiero que se apague ese fuego. Tienes que durar todo el tiempo. Espera. Miren, se apagó solo. Yo no le soplé.